Bon bini na otro programa di Djasabra, nos último programa pa 2022. I ken mihó ku Arthur Nivillac, akinan na Optima Arbodienst, pa duna nos un bista kon a bai den 2022 riba e tereno laboral. Ta tin hopi desaroyo. Nos a sali for di un pandemia, nos no a sali for dje. Tin hopi desaroyo i mi ta kere ken mas mihó, manera mi a bisa kaba, pa Arthur pa konta nos kon a bai den 2022 i kiko nos por ferwagt den 2023. Arthur, bon bini serka nos un bia mas. Semper ora nos papia ku bo, nos sa ku semper bo tin kosnan inspirativo, konsehonan pa bo duna nan den e parti laboral. Kon bai den 2022? Na promé lugá, masha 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 danki ku nos tin e espasio aki atrobe si ka bosnan. Anto pa mi kontestá bo pregunta, kon a bai den 2022? Wak, e aña aki, 2022, pa Optima, den un palabra a bai hopi bon, pero pa e klientenan si mi tin un par di punto ku mi ta kere ku ta preokupante. Manera bo bisa ku e Covid, nos ta papiando di post-Covid, sí. Post-Covid tin su influensha te ainda. Post-Covid te ainda tin hopi hende ta pasando ku kehosnan ku a sigui, ya. Foral kehosnan di pulmon, nan ta kansá, etcetera. Dus ta nifiká ku ora mi bisa esei, Valeska, ta nifiká ku kiko ta sosodé ku wèrkplek? Pasobra post-Covid t'ei, pero werkplek ta verwagt ku bo tin bo tei pa bo funshoná optimal. Anto einanan e kos ta bira un problema ku tòg bo ta mira ku tin hopi hende ta desfunshoná vanwege di e kehosnan di post-covid. No ta tur werkgever ta tene kuenta ku post-covid, anto laga mi ta hopi eerlijk ku bo, Kòrsou no ta papiando mes di post-covid. Ok? Ke meni nos no ta teniendo kuenta ku post-covid, nos ta papiando di covid, covid a kaba, anto awor aki nos ta sigui, pero post-covid ta hopi altu. E werkgeversnan ku no tin muchu komprendimiento di kiko post-covid ta, úniko kos nan ta ripará ku nan trahadó ta tumando tempu pa nan sik promé ku nan bai trabou, anto einan nan bo ta haña bo hopi bia ku Ya, nan tin ku despedí di e trahadó. Dus esei ta un desaroyo ku no ta positivo. Banda di esei, loke ku nos ta riparando ta kresiendo masha masha hopi mes, Vanessa, ta e situashon di depreshon. Ku no ta tur ora ta di post-covid, pero sí dor di Inseguridat, Hopi hende tòg te ainda no a haña trabou òf te ainda no tin un salaris ful. Hopi hende a keda ku problema finansiero, hopi hende a keda ku problema relashonal ku ta eigentlik kuminsando for di covid te awor aki e depreshon ta kresiendo mas hopi haltu. Ke manera awor aki nos tin nos man nin ku e problemanan mental psikológiko. Mas mas hopi hende ku ta biba den un inseguridat. Kiko ta bai pasa? Anto e e esei ta un di e sifrasnan ku ta hopi alarmante pa nos. Nos tin tur kos notá, nos ta kasi riba 60% di problemanan ku Hopi haltu. ku mas mas haltu mes. Nan ta mani e ta manifestá dor di por ehempel nan tin dolónan na nan kurpa, nan no ta drumi bon etcetera. Ora nan bini serka nos e ora bo ta ripará e inseguridat, e ansienidat ku tin. Anto e e kos ta ku mi ta kere ku ta bon pa neem'ei ta ku nos no tin e vangnet. Hopi importante. Nos falta e vangnet. Nos falta, sabiendose ku tin e tipo di malesanan aki, nos falta e vangnet prosedural delineá kon ta deal ku e tipo di hendenan aki. Psicólogo, psicólogo, pa bai un psicólogo awor aki bo ta durando masha hopi. Ke men di ku un hende tin problema mental, psicológico, ku inseguridad, ku ansiedad, ta awe i no mañan bo mester haña un psicólogo. Sigur. Pasobra mas dura, mas grandi e problema ta bira. Anto ku e miedu ku e hende por hasi su mes daño òf un otro daño. Mi awor aki no laga mi bisa bo, pero Un wachttijd di psicologo ta minimal un pa dos luna. Basta. Basta. Con bo ta bay wanta cu e problema e un pa dos luna? Danki Djo nos tin nos netwerk cu nos ta keda brinda riba nos psicologonan cu nan ta duna nos e oranan di mas straño cu ta nochi, atardi, djalumingu, meinta etc. Cu nos por yuda nos hendenan. Pero un ta asina e mester bay. E mester ta bon delinea. E proceduranan mester ta ok pa nos por verwijs nos hendenan sin problema. Dus esey ta un punto di atencion, ya, pa e aña 2022. Verder cu locual cu ta hopi importante ta cu bo ta riparando cu e malesanan ta cambiando, e malesanan ta birando otro. Nos ta hallando masha hopi hende cu a haya problemanan cu na situacion na trabou, problema met nos temanan kansklachten, problema di brasa, lomba, pia, pulmon, cu ta cay bou di categoria di bedrijfsongeval of cu ta cay bou categoria di beroepsziekte. Ke men ke mi ke bisa cu mi a bira malo no pasobra mi curpa ta malo, pero mi a bira malo pasobra tin algo den mi trabou Cu a ocasiona. Cu a ocasiona. E no tin di haber cu Covid, si no? E no tin nada nada di haber cu Covid. Esey tin di haber cu e situacionnan laboral no sano cu te awe nos tin na Corsou. Pero bo ta kere cu, ta corta bo, bo ta kere cu e ta bini debi na e Covid cu den e esfera di trabou tambe e situacion bira asina? Como e situacion ta malo, bo tin cu bay traha mas duro, tur esey ta afecta bo? No, wak. Lo tin onderdelennan, lo tin personanan cu por tin te wijten cu Covid. Pero cu por ehemplo, cu bo tin cu bay traha mas duro, ta pesey e cifra di burn-out ta hopi halto cerca nos awor aki. Burn-out ta masha halto. Right? Anto tin di e werkgeversnan cu no ta respeta burn-out. Nan ta haya cu burn-out ta un malesa manera un griep di 3 dia. Velasquez, burn-out ta 4 pa 6 luna bo ta uitgeschakeld. Ja? Pero esnan ku mi ta papia over di dje, ku ta beroepsziekte, ku bedrijfsongeval, nan tin te maken ku hopi material ku nos mester pa nos por ehercer nos trabou optimal. Manera mester ta. Manera mester ta, danki pa yuda mi a formulá, no tin. Manera asina? Manera, por ehemplo, un stoel optimal, un masker optimal, un computer optimal, ja? Un proteccion di un recepcionista optimal, un gehoorapparaat optimal, ja? Cu bo no tene e trahador veilig op de werkplek, bo por verwacht cu e ta bira malo. Anto kico nos ta haci awor aki? El a bira malo, ke men e ta hopi dia malo, mand'e cas. Lubidando cu ta abo como dunador di trabou por ta haci malo. Anto kico bo ta haya? Antes e nan ta bay cas, bay yora. Velasquez, ta un desaroyo positivo pa nos como Optima, pasobra nan a comprende e mensahe cu nan ta bini ora aki nan na BRA, Bureau Rechtshulp Arbeid, nos tin nos abogado cu ta yuda guia e persona ora of pa su trabou bek of pa bay corte. E un desaroyo positivo, ne? E hende a cuminsa comprende su derecho. Precies, ta pesey mi a bisa hopi voorzichtig. E un desaroyo positivo pasobra awor cu prome cu bo bay cas, sabiendo cu algo pasa op de werkvloer, bring'e. Pasobra mi ta kere cu e desaroyo aki ta obliga ora e trahador pa cumpli cu e veiligheidsregels, ne? Pero e ta obliga e dunador di trabou tambe pa cumpli cu e reglanan di veiligheid. Pasobra veiligheid, Heleska, ta un tiki un ondergeschoven kindje aki na Corsou. Nos no ta no ta botando casi nada di atencion riba dje. Dus como bisa mi, bo puntra mi e desaroyo di 2022, labor no bay dilanti. Atencion pa labor, no. Leynan pa labor, a keda mesun cos, solamente e trahadornan a bira mas consciente, anto nan ta buscando nan derecho. Mas lihe, anto nan no ta acepta zomaar bay cas. Anto ora bo ta bisa van, hey, tin un desaroyo positivo. Positivo, si. Toch. Mi ta jammer. Pasobra con bay bini, nos 10 aña di grito, pa entra riba leynan. Ban drecha e situashon laboral, ban hasi hende mas konsiente di veiligheid ku gezondheid op de werkplek, pasobra e tin un meerwaarde, bo tin hendenan ora e mas vital, mas motivá, mas dinámiko i no ta kai afó. Esei no tin, no tin niun hende no a mishi kuné te awor aki. Ya? Nos leinan manera semper bo ta tende mi papia a keda na un bieu te ainda. Tur e papia. Tur e papia. E no a yega ainda kaminda mester yega. I falasa tristu ta ku niun hende no ta ainda tampoko. No ta ni yama nos puntra nos dikon bo ta papia kosnan. Kiko nos por ban hasi huntu pa? No. Primer awor ku nos ta bolbe ripití e mesun feshon ku pa binti 22, pasobra kon ku a bini nos di Optima si no ta para ketu. Nos si tin nos planesnan pa binti 23 ku dise ki lo mi bai bisa bo pasobra tin un dicho ta bisa ku bo sinta wara riba gobièrnu bo no ta bin kla tur ora. Mihó bo kuminsá kuri numa, anto por ta gobièrnu lo kuri mi tras. Jammer genoeg. Jammer genoeg. Pasobra blijkbaar nu hende no ta tende tòg di nan profeshonalnan. Nos ta profeshonal di e pais aki, pero blijkbaar tòg nos bos no ta sufisiente fuerte ku nos gobièrnu ta haña ku e tin ku duna nos e rèspèt pa tende nos. Pero ta nada, por ta den binti 23 lo por bin kambio. I mi ta supone den binti si den binti 22 bo san bos tabata aki, den binti 23 e ta bai mas haltu ainda, so bo ta sinti ku tòg Optima tabata tin su granito tòg den e parti positivo di e trahadó ku awor si ta wak su derechi. Wak, Optima su granito ta e sigur, pasobra ku bo mira kon e dunadó di trabou i e trahadó ta aserká nos pa pregunta, nan ke haña konseho, nan ke haña guia, esei ta pasobra ku nan a tende nos gritu. Ke men igual betreft e nivel di trahadó ku dunadó di trabou, nos no tin nada di keha, nos ta positivo. Pero tin un kos ku yama beleidsmakers, esnan ku tin ku traha e lei, esnan ku tin para i karga e lei pa nos ku ta aki bou nan por funshoná optimal. Anto eseinan si nan prioridat, mi ta keda bis'é, mi tin 11 aña ta bis'é, lo mi bolbe ripitié awe, nan prioridat no ta pa labor. Pero nan ta lubidá ku tur kos ta drai rònt di labor. Henter bo ekonomia eigenlijk ta drai rònt di labor. Nos ta ke pa turista ta wòrdu bon tratá, ta labor. Nos ke pa bentanan ta bon, ta labor. Nos ke pa no tin apsentismo, ta labor. Nos tin. Tur kos ta kaba ku labor. Tur kos ta labor. Tur kos ta ku na momento ku mi lanta for di mi kama pa mi bai mi trabou, mi ta yama Dios danki ku mi tin un trabou, un pida pan, anto mi ta bai den un ambiente sano, dushi, pa ora mi yega kas wak mi ta kontentu. Pero awor aki, pasobra maltrato laboral ta keda krese na Kòrsou. Foral awor ku tin ménos hende ta traha. E tiki ku tin ku traha, tin ku traha pa tres, kuater. Anto ku bo no gusta, a te porte. Ya. Intimidashon seksual kresiendo. Mobbing, pesten, kresiendo. Pero nos leinan no ta akapará nan. Ya, jammer. Ban pa 2023. 2023. Tende kiko bosan tin. Ba, outomátikamente nos no ta keda para ketu. Nos ta druk bezig pa bini ku e lei di labor, e arbeidsomstandigheden wetgeving, ku awor ku e konsepto ta kla, nos ta bezig ta polish. Pa den 2023 nos ta spera di present'ele den Parlamento, anto nos ta spera ku Parlamento ta embrace e lei ku nos inisiativa komo Optima a bin kuné, anto wak ku nan ta pas'é mas leu ku ta posibel. Pasobra mi ta keda bisa ku mi no ta kere i mi no ta spera ku nos komo Kòrsou ku ta esun ku tin tur e profeshonalnan ku ta konsehando tur e otro islanan, anto tur e otro islanan ta pasando nos forbei. Na bai laga nos. Na bai laga nos ku nos ekspertisa. Tende mi bon ke mi ta bisa. Nan ta bai laga nos ku nos ekspertise, pasobra blijkbaar Kòrsou mes no ta mir'ele, nan sí ta mir'e. Dus esei ta den 2023 ta un di esnan ku ta den petto. 2023 nos lo bai ke bai traha tambe na mas e personanan ku ora ku nan bira malu, nan ta wòrdu mandá kas. Anto e desaroyo internashonal ta bisa bo purba di usa e persona ounke ta mester ta kuater ora den bo organisashon òf den un otro organisashon, bo ta tenele vital, bo ta ten'é kontentu, bo ta hasi uso di bo bo ekspertise, di e hende su ekspertise, ounke ta mas barata, pero bai un nivel si den bo organisashon. Ta p'esei nos a bini ku nos Caribbean Reintegratiebureau, esei nos ta bai boost. Opleiding, esei laga nos papia mes, pasobra e opleiding ta kandando bon. Pero esun ku ta bini mas alto ta veiligheid. Dikon, Valeska? Nos ta riparando ku tin dos opleiding ku a wòrdu ingekocht ku nos tin awor aki dos luna ta dunando rònt Antias, ku ta veiligheid, VCA, anto intimidashon seksual òf ongewenste omgangsvormen. Nos ta dunando e. Aki na Kòrsou mi ta spera ku den 2023 nos tambe ta kuminsá konsientisá nos boka di trabounan, kon nos tin ku deal ku otro, kiko ta e grenzennan, respetá otro, ya. Anto no ta pasobra bo ta hòmber òf no ta pasobra bo ta muhé bo tin derecho di papia sierto kos, manda sierto kos, mishi ku sierto etcetera etcetera. Pasobra tur eseinan ta hasi nos wèrkpleknan no sano. Esei sa ta un di nos kornan pa 20 23. Sigur e veiligheid. Mi a bisa bo tambe ku nos ta bai traha riba dje sigur, anto lokual ku nos ta bai traha riba dje tambe den 2023 ta ku nos ke bai konsientisá nos produktonan mas fuerte. Pasobra mi ta kere ku tin un par di e, kon nos ta yama, e branchesnan ku no sa ainda kiko ta un arbodienst, no sa ainda ki ta veiligheid, no sa nada. Anto e branche ta branche di hotel, branche di pakus, anto nos tin e branche tambe di bar ku restaurant. Anto ta branchnan grandi? Nan ta branchnan grandi, pero nos ta ripará den nos sifrasnan di Bureau Rasob Arbeid ku ta esei ta e branchnan ku ta bati na nos porta. Hopi problema ku nan ta loop op beroepsziekte den trabou. Por ehemplo, simpel, bo ta ripará por ehemplo den e branche di hotel, hopi hende tin brace. Ta nifiká ku e ergonomia tin algu ku ta pasando den ku no ta bon. Mi ta imaginá ku dor di mop, dor di bari. Kaminda ku lei ta bisa bo presis kuantu meter, kuantu bo tin mag di laga un hende hasi. Pero mi ta kere ki nan nos no ta kumpliendo kuné. Òf überhaupt nos no sa mes ku nan ta eksistí. Anto por ta hende nan tin ku duela òf bari meter. E trabou tin ku wòrdu hasi. E trabou. Anto di ki bo ta bai haña bo ta mata bo brasa. Esei ta un. Bo ta haña tambe ku bo mira bon den brancha di hoteleria òf di hotèl ku ku restaurant ku esnan. E sapato ku nan ta traha no ta adekuá. Ku algu di koriente pasa e hende aki ta den un problema. Bo ta ripará tambe ku hopi ta haña spatader. Spatader no ta bini somar, spatader ta bini dor di para muchu largu, e counter no ta na bo size, etcetera, etcetera. Ya, orasnan largu. Ta un punto tambe ku ta bini hopi dilanti. Dor di ku por ehempel ami a basha tori meinta. Anto Valeska no a bin los mi af, automaticamente mi no tin mas di bai cas. Valeska tin cu sigui ke warda numa. Shonan, anto cu algo pasa Valeska ta bai cas, pero lubidando cu ta ami mes a laga Valeska keda tra. Ewa e tipo di cosnan ey nos ke bai traha riba dje. Ta bira un aña interesante. Sigur, pasobra e branchnan ey te ainda ta haña un trabou y cobra fin luna. Pero tin mas ke esei. Bo mester por tene e hende sano den su boka di trabou, motivá den su boka di trabou i e ta produsí pa bo no shen ora, e ta produsí 200%. Anto laga nos realisá esei. Nos boodschap komo Optima. na nos pueblo di Kòrsou ku shonnan ora bo invertí den bo trahadó un ta plaka pèrdí pasobra e lokual ku bo ta haña bèk ta mas ku eigenlijk bo a palabrá ku e trahadó. Si un trahadó ta kontentu, si un trahadó ta motivá, ku si un trahadó ta ripará ku bo ta respet'é, balor'é i invertí den dje, e ta duna bo sin bo pidi. Tum'é, gar'é, anto laga nos ban implement'é den 2023. Nice. Mi ta kere ta palabranan fuerte ku nos tin ku, manera bo ta bisa, nos tin ku embrace, nos mester tene nan, anto pa ban den Ban wak ku 2023 realmente ta bai un kos importante pa nos yega na e e arbo-lei i e arbo-wet ei. Mi ta kere e kos ei ta un kos hopi grandi pa Kòrsou. Yama ku nos a laga otro islanan banda di nos bai laga nos ku nos mes ekspertisionan, nos mes hendenan. Esei ta un kos grandi. Mi ta kere ku si nos logra esei nos ta hopi leu. Mi ta no ku nos logrará, nos keda positivo ku huntu ku Parlamento nos lo logr'el den aña 2023. Ya mi ta kere ku nan tambe lo ta desea pa logra esei. Pasobra e ora ei nos tur partido ku ta mishi ku labor sa ora kiko nos tin ku kumpli kuné. Anto ora nos no ta papia so, ora bo sa ku na momento ku Valesca bin traha, Kiko ta e sapato, kiko ta e e uniform, kiko ta e protekshonnan ku Valesca mester pa e hasi su trabou? Anto ora ei Valesca sa ora ei kiko ta e kosnan ku ami tin ku kumpli kuné pa mi no bira malu. Pasobra awor aki tin muchu hende ku gana di traha pasobra un kos mi ta kere den shen shen. Nos tur ta lanta for nos kama ku shen motivashon pa bai traha. Pero ora nos drenta den nos boki trabou tin ora no nos ta mira konan ku ta sosodiendo, tin influensia kon ku bo ke mira riba nos motivashon. Kon ku bo ke mira. So nos tin un tendensia di bisa ku nos ta flo, nos no ke traha, no ta bèrdat. Nos ta muchu krítiko, pero nos no ta asertivo di habri nos boka i bisa. Nos ta krítiko pa wak. Nos ta kritiko pa ku e wante, anto nos ta boycott ku absentismo, ku ta malu. Nos mester ta kritiko, nos mester por ta asertivo, anto e ora e verzuim ta abou. Ta ba. Pero, ku mi abri mi boka, ki ta e konsekuensia? Manda mi kas. Nos ta kas. Dus e ora ei e e e e angstcultura, e cultura di miedu ei ta un cos cu lo keda pasa di 2022 bai 2023. Men tanto cu e partidonan no ta respeta otro. Shonan, nos tur dos mester di otro. So un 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 empresa no por drai sin trahador, un trahador no por drai sin empresa. No laga nos kere cu nos ta un ta mas poderoso cu otro. Ta esei pensamentu eróneo, malu. Mi mester di mi koleganan, mi mester di mi trahadónan, sino mi tampoko no por yega muchu leu. So mi so no por hasi el'e. Pero ku nos pensa esei, ku nos haña el'e den paketi Pasku, por ta 2023 nos ta duna otro mas rèspèt i balor i ménos arogansia. So den e sistema laboral arogansia ta number un. Lamentablemente. Lamentablemente. Take it or leave it. Or leave it. Mi ta spera, ban ban spera ku e kos lo kambia, Arthur, den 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 2023. Mi ke men di e ta nos mester kita for di ban take it or leave it. Mi mester sa mi derechi, pero mi mester sa mi obligashonnan tambe. Tur dos banda. Si, tur dos banda i ban spera ku 2023, na final di 2023, nos ta sintá akinan i nos por bai, nos tin otro di papia, nos nos por papia mas, bo sa, mas mas kosnan bon ku a bin pa e parti laboral. No, mi ta kere, i mirando e desaroyo ku Kòrsou ta bini ku tin hopi puntonan positivo ku tur hende por papia over di dje fin di aña aki, sigur sigur. Lastimamente ku ami komo spesialista laboral ta mira ku tòg ainda labor falta algu, labor no ta hañando antenshon. Mi no por komprende dikon te ainda no hende no por duna mi e pasobra ku bo wak internashonal labor ta number un. Labor ta number un. Wak, fe ora e avion ei para, labor a A kuminsá. kuminsá. So fe ora e hendenan baha fe avion drenta, e smile, e manera ku nan ta wòrdu opgevangen. Fe ora e barku para, noem maar op. Ya, fe ora ami tambe drenta un kaminda bai kumpra algu, mi ke un smile, mi ke, pero komo ta hasi un smile ku e hende sa ku e no ta felis, ku e ta driba su rudia tur anochi pidi Dios habri un otro porta. Anto e ta haltu, bo sa. E porsentahe ei di hendenan, personanan ku ta lanta pidi Dios habri otro porta, lastimamente ta hopi haltu. Ban spera den 2023 ta otro. Nos ta keda positivo. Arthur, danki un bia mas. Nos ta gradisí bo pa kontribuí ku nos. Danki pa trese e mensahenan positivo pa nos bai traha riba dje den 2023. Nos sa awor aki kon 2022 a bai i awor aki nos sa kiko nos tin ku bai hasi den 2023. Mi ta desea bosan di Optima tur kos bon den 2000 pasobra nos nos ta bin sigui topa. Nos ta bin Nos sigui ta sigui topa. topa sigur, anto mi ta kere hopi bendishon pa bosnan tambe. Danki pa e bon trabou, danki pa e espasio ku nos ta haña, anto mi ta kere ku e relashon di trabou ta bira mas fuerte, e lo no bira mas swak. Absoluut. Den 2023. Sigur, sigur. Tur kos bon pa bosnan tambe. Danki, danki. I danki na nos a sigui otro programa i tur kos bon den pa final di e aña aki i hopi éxito den 2023. Nos ta bin sigui tur ku tin ku e kosnan positivo manera boso a akustumbrá kuné den 2022, den 2023 ferwagt mas. Danki i te otro bia.